Okay, let's see. Yaˇ nyi chaw maˇ awˬ leh, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ, daꞈ jaˇ sheˍ awˬ nyi awˬ yanˇ k'oˍ le. Awˬ chawˇ awˬ paˆ, a biˇ a naˍ, a k'o mawˬ daꞈ sheˍ G'uiˬsha bon a ma ma chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ. A nyi venˇ a shaꞈ te sheˍ awˬ yanˇ hk'aw lo lehˬ, kanˍ maˇ te ve maˇ caˇ mehˍ. Chi pa taw, a nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ g'a mawˬ daꞈ tuˬ le kuˬ yehˬ hk'aw maˇ maˇ awˬ g'a mawˬ daꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh sheˍ yaˇ. Yaˇ shawˉ le hkawˇ kaꞈ tuˬ awˬ awˬ lawn nuˇ awˬ biˇ sheˆ ve bon shiˍ ce, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˍ a nyi hk'aw lo biˇ sheˆ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, liꞈ hkawˇ chi maˇ taˇ sheˍ, maˇ taˇ sheˍ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ hk'aw lo awˬ lawn lehˬ, teˇ ceuˬ nyi a naˍ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, Nyi hehnˇ a shaꞈ teꞈ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, pa ha cawˇ maˇ k'oˆ, nawˬ loˍ jaˇ ve sheˍ awˬ yanˇ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te g'aˇ la leh nawˬ haꞈ gaˇ ve, nyi hehnˇ nyi ma hkawˇ te shaˍ le ce le. Ha leh jaˇ sheˍ mehˍ leh, ha leh jaˇ sheˍ yaˇ mehˍ. A liˇ a naˍ sheˍ yaˇ. Chi pa taw a nyi viˉ awˬ lawn k'awꞈ dawˇ nawˇ sheˍ a leh teˇ hpaˍ, ponˬ laˬ peꞈ sheˍ awˬ hk'aw yanˇ awˬ hk'aw lo, Laˇ huˍ shiˍ chaw ciˇ nyi a htaˇ hk'a gaˬ le, G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ mehˍ. Mvuhˇ miˬ le maˇ cawˬ, awˬ hoˍ awˬ naˍ le maˇ cawˬ. Laˇ huˍ shiˍ chaw ciˇ nyi a, nyi ma nuˇ nehˇ sheˍ cawˬ sheˍ, haˉ bon cawˬ sheˍ, haꞈ kaˉ viˉ sheˍ cawˬ sheˍ. Laˇ mvuhˇ miˬ lo bawˇ daꞈ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ sheˍ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Laˇ huˍ shiˍ chaw ciˇ nyi a, G'uiˬsha yuˬ leh choˬ lo kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ lo, paw sha sheˍ mvuhˇ miˬ g'a laˇ gaˇ sheˍ, G'uiˬsha bon maˇ maˇ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ, nyi maˇ ha leh. Uˬ ve kehˬ liˇ sheˍ, choˬ lo paw sha sheˍ mvuhˇ miˬ hk'aw lo mehˉ sheˍ, cuˇ yiˍ cawˬ sheˍ mvuhˇ miˬ hk'aw lo mehˉ sheˍ, teˇ yehˬ piˇ teˇ yehˬ, teˇ kaˇ piˇ teˇ kaˇ, loꞈ yehˬ trailer, yehˬ daꞈ daꞈ, awˬ hawehˬ paˇ, miˬ guiˬ awˬ k'awꞈ jaˇ lu, 80,000 acres. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ daꞈ daꞈ, bon yehˬ g'a sheˍ, bon yehˬ liˇ a nyi oˇ te ve sheˍ. A viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon a nyi hkawˇ hk'e te dawˇ chehˇ le, maˇ ha leh laˬ. A nyi ca dawˇ oˇ ve, a nyi lehˬ cuˇ yiˍ cawˬ ve, a nyi dawˇ hk'aˇ daꞈ te leh, kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ g'a laˇ gaˇ sheˍ, yaˇ awˬ cawˇ ve yoˬ. Hk'e le G'uiˬsha dawˇ haꞈ maˇ sheh k'ai ve, G'uiˬsha awˬ hk'aˇ maˇ bawˬ ve, a nyi te k'ai maˇ g'a mehˍ. Choˬ kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ la maˇ g'a mehˍ. Chi pa taw a nyi ha leh jaˇ leh G'uiˬsha haꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve sheˍ awˬ yanˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ, a viˉ a nyi teˇ hpaˍ. A nyi nyi ma taˇ yuˬ chehˇ mehˍ, a viˉ a nyi teˇ hpaˍ. A nyi dawˇ sheˍ awˬ hk'aˇ ngaˬ ngaˬ yaˇ. Hk'e le a nyi k'awꞈ dawˇ mawˇ sheˍ. Liꞈ hpu k'awꞈ k'oˆ laˇ sheˍ. G'uˇ suhˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, mehˆ g'uˇ suhˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha yawˇ mvuhˇ haꞈ shaˍ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ ce. Yawˇ lehˬ yaꞈ k'awꞈ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ ce. Taˍ cheˇ leh peꞈ sheˍ awˬ piˇ leh htaˇ hk'a gaˇ ve yawˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ ce. Chi pa taw, ha leh jaˇ sheˍ ha leh hkuˇ-a, yaˇ shawˉ a nyi heh tawˇ geh nyi ma teˇ shiˍ-a leh leh liꞈ hkawˇ kaꞈ leh chiˇ maˍ ve leh. shiˍ k'o maˇ peuˬ. G'uiˬsha bon ngaˬ hui hk'aw lo teˇ nyi teˇ yanˇ le, loˍ ve awˬ bon yawˇ piˇ laˇ ce. Awˬ bon hk'aw caˇ tuˬ dawˇ tuˬ, shehˍ shehˍ dawˇ shaˍ tcuh laˇ ve, co ha htaꞈ hpehꞈ hk'awꞈ laˇ leh, haꞈ shaˉ laˇ ve G'uiˬsha-oˬ, bon uiˍ jaˇ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ yawˇ maˇ chiˇ maˇ baˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ chiˇ maˇ baˬ, haꞈ shaˉ laˇ tuˬ sheˍ. Chi beuꞈ lo nawˬ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ hpawˇ lo daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha bon htaꞈ nyi ma awˬ to hk'a gaˬ chiˇ mvuh loˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ yawˇ maˇ chiˇ maˇ baˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ chiˇ maˇ baˬ, haꞈ shaˉ laˇ tuˬ sheˍ. Chi beuꞈ lo nawˬ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ hpawˇ lo daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha bon htaꞈ nyi ma awˬ to hk'a gaˬ chiˇ mvuh loˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha, ponˬ laˬ peꞈ sheˍ awˬ nyi awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ daꞈ jaˇ sheˍ, paw sha jaˇ sheˍ, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo sheh kaꞈ leh choˬ g'a gaˇ sheˍ G'uiˬsha nawˬ bon maˇ maˇ uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon awˬ shiˍ leh ngaˬ hui htaꞈ lo biˇ sheˍ chehˇ sheˍ, ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ. Ngaˬ hui Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ lo laˬ gaˬ e teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon awˬ shiˍ naˆ a sheˍ ca g'awˬ maˇ peꞈ Awˬ pa G'uiˬsha. Hpu shiˍ mawˇ jeˇ daꞈ jaˇ yeˬ yehˇ kaꞈ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw kanˍ daꞈ daꞈ g'a sheˍ. G'uiˬsha nawˬ a maˇ pa taw ve ngaˬ hui te maˇ g'a. Ngaˬ hui lehˬ hk'aˬ htaˇ le, teˇ haˍ le le, teˇ naˍ yanˇ le le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ sheˍ awˬ yanˇ hk'aw lo, shaˍ g'awˇ chehˇ htaˇ awˬ yanˇ hk'aw lo, nawˬ ve awˬ bon awˬ chiˇ mawˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ. Le leh yaꞈ shawˍ ngaˬ hui choˬ lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ la leh hkiˬ tcuh tehꞈ leh nawˬ liꞈ hk'aw kaꞈ nawˬ g'a chiˇ mvuh teˇ yanˇ htaˇ hk'aw le, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon awˬ shiˍ naˍ liꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo daꞈ sheˍ. G'uˇ suhˍ hpawˇ lo nawˬ ve kanˉ teˇ kaˬ tuˬ, nawˬ ve awˬ meunˍ hpawˇ ve laˇ mvuh la tuˬ, teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo haꞈ shaˍ leh gaˬ sheˍ leh hk'aˬ law hk'aˬ hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ bon chiˇ mvuh leh law sheˍ yaˇ-oˬ. Teˇ g'aˇ le G'uiˬsha awˬ bon naˍ ve lehˬ,